ke mo patetsa moleko o tlala ka boroko sa ho tlatsa kgora kelellong le pipitlelo ka mohodung wa ka o bothata. Ena kwena bophelo e bo amohetse sekantja ya mokoto tlala ke o tlwaetse. Fela e benyang sa kgauta tswelopele ke iphehetse. Nna kgeleke ka pene boroking tlotla ke iphehetse. Thola moikaketsi hoba le ha o ka bua o se o ntse o hlolehile hore o iphethetse. Tabakgolo ke hore bohlale ba dikgeleke lefatshe ho pota bonkapere kelello e tletse. Ke takile matlapeng ka boqhetseke